Et gëtt och nach gutt Nouvellen an Europa an ech sinn immens frou iwwert déi lescht Nouvelle, déi ech kritt hunn. Dir hutt vläicht allegueren héieren, datt de Président Macron der Meenung ass, datt ee soll den Dialogue citoyen maachen, dat heescht, datt den d'Politiker sollen direkt mat de Leit, mat Iech, diskutéieren. Alleluia! Am Joer 2013 D'Europäescht Joer vun de Bierger hat ech Dialogue citoyen lancéiert. Déi sinn iwwerholl gi vun der ganzer Kommissioun. All Kommissären hu matgemaach. Mer hunn der 51 gemaach an där Zäit, vum Norde bis Süden, vun Oste bis Westen, och selbstverständlech zu Lëtzebuerg. An et war e richtegen Erfolleg. Duerno ass dat nees e bësselchen ageschlof. An dofir sinn ech frou, datt déi Initiativ, déi Errungenschaft, dee Succès, datt deen elo nees eng Kéier oplieft an datt se allegueren, bal alleguerten an Europa, ech mengen, den Här Orban wëllt dat net, mee doropper kënne mer verzichten, datt se bal alleguerten an Europa d'accord sinn, fir déi Dialogue citoyen nees ulafen ze loossen. Iwwer déi Dialoge vun 2013 ass esouguer e Buch erauskomm. An eisen Titel deemools war Et geet ëm Iech, et geet ëm Europa. An ech hoffen, datt 2018 dee selwechten Thema, dee selwechten Inhalt an dee selwechten Enthusiasmus wäert gëllen. Lo muss een natierlech wëssen, wat ass dat, en Dialogue citoyen? Also menger Meenung no ass dat net e Politiker, dee schwätzt an dann däerfen am Sall 3 Froe gestallt ginn. Neen, dat ass esou, wéi mer et am Joer 2013 gemaach hunn. De Politiker ass ënnert de Leit, en hält keng Ried an en äntwert Fro, Äntwert, Fro, Äntwert, Fro, Äntwert iwwer all Sujet. Dat ass déi Aart a Weis, wou mer et musse maachen. Mir waren Enthusiasméiert deemools. Ech hoffen, et gëtt nees esou gemaach a mer kënnen nees allegueren enthusiasméiert sinn. An Der, well et geet jo ëm Iech, Dir däerft déi Froe stellen, déi Der wëllt, an Der kritt eng éierlech Äntwert vu Leit, déi eppes dervu verstinn. Et geet ëm Europa, et geet ëm Iech.